Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, zuqv jienv siang-maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih haaix zanc mbuo naaic taux mbuo ganh, weic haaix diuc yie sienx Ziouv ndongc naaiv lauh, mv baac yie corc ndongc naaiv mau? Yie haiz maiv guangc duqv zuiz bun mienh. Yie haaix zanc yaac haiz nzorng jienv mienh yiem. Yietc nyungc faix-fiuv nyei zuiz hnangv, mv baac yie maiv haih hingh duqv, haaix zanc yaac dorngc jienv yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic Ziouv maiv henv, Ziouv maiv maaih qaqv tengx mbuo hingh duqv fai? Se maiv zeiz. Maiv zeiz Ziouv maiv maaih qaqv maiv tengx duqv mbuo. se weic zuqc mbuo nyei loz-mienh loz-maengc corc ziangh jienv, maiv gaengh daic. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi maaih camv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix yuonh nyei, zanc-zanc baaux nzung ceng Ziouv nyei, daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh nyei, mv baac zien-zien mbuo nyei maengc, mbuo maiv gaengh duqv goiv yienc. Mbuo nyei loz-maengc maiv gaengh zien-zien nyei daic. Mbuo nyei maengc maiv gaengh zien-zien nyei duqv caux Ziouv Yesu ziangh jienv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo nyei nzuih nyiemc gorngv mbuo sienx Ziouv nyei, mv baac mbuo maiv zien-zien zipv Ziouv daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei nzuih mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei, mv baac zien-zien mbuo hnamv zinh nyaanh caux hnamv zuiz gauh camv. Mbuo gorngv mbuo oix fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv, bun Ziouv goiv yienc mbuo, mv baac mbuo korv-fiqv haic maiv oix guangc mbuo nyei loz-maengc. Hnangv naaic, ih hnoi Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou 4 zaang 17 mingh taux 24 yiemc, dongh mbuo duqv haiz jiex daaih. Ziouv nyei waac oix kuinx taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Maiv dungx ziangh hnangv maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, yaac maiv dungx ziangh hnangv zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc wuov zanc. Daaux nzuonx, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc fai zuqv jienv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv yaac benx cing-nzengc nyei maengc weic fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqv jienv siang-maengc. Da'yietv ginc se oix zuqc jaaiv guangc loz-maengc. Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc mingh taux 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hungx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Naaiv Ziouv nyei waac mengh mengh nyei nuqv taux dongh mbuo nyei loz-maengc, dongh maiv gaengh hiuv taux Tin-Hungh nyei maengc wuov zanc. Wuov zanc mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Wuov zanc mbuo nyei hnyouv yaac hungx mingh, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun yietc liuz nyei maengc. Wuov zanc nyei maengc mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maiv muangx mienh. Mbuo nyei hnyouv zoux benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Ei Ging-Sou gorngv, mbuo ziouc hungx mi'aqv. Mbuo laaic gorngv mbuo guai, mbuo maiv qiemx zuqc muangx haaix dauh, mv baac zien-zien nor mbuo benx hungx haic nyei mienh. Dongh mbuo zoux nyei sic daaih mbuo maiv hiuv duqv nyaiv, zoux hmien beih hoz. Nyaiv nyei sic mbuo zorqv daaih zoux benx mengh dauh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo jangx duqv nyei fai? Se gorngv mbuo nziaauc doic guienx daaih, cien daaih, mbuo buangh doic mbuo maiv juangc jienv hopv zaanv diuv, mbuo gengh haiz doix maiv jiex yietc deix. Dongh hopv diuv nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv gunv duqv mbuo ganh. Hopv taux nquin mingh, mbuo zoux nyei sic caux mbuo gorngv nyei waac yaac maiv cing-nzengc aqv. Zoux hnangv yietc dauh butv-ndin mienh nor. Maaih deix, mbuo weic mbuo nyei hopv diuv doic, mbuo mangc piex mbuo nyei biauv nyuoz, mangc piex diex maac auv-jueiv, mbuo buatc mbuo nyei hopv diuv doic gauh maaih jaax-zinh. Diex maac caux auv-jueiv yiem biauv, mbuo maaiz janx orv daaih zouv nyanc mbuo haiz korv-fiqv. Mbuo daaih nor jai daaih zouv nyanc mbuo yaac haiz korv-fiqv. Mv baac se gorngv mbuo doic mbuo nyei hopv diuv doic nor, mbuo maiv gunv aqv. Zouv orv ndongc haaix longx nyei juang, daaih jai ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei junc, doic mbuo nyei hopv diuv doic mbuo yaac haiz zoux duqv nyei, corc aengx longc mengh dauh nyei zoux. Zinh ndaangc hnoi mbuo nyei loz-maengc, laaic gorngv mbuo zoux naaiv deix naaiv maaih mengh dauh, puix duqv mienh ceng, puix duqv mienh taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi, se gorngv mbuo jaaiv guangc mbuo nyei loz-maengc, zuqv jienv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc, mbuo daaux nqaang huin mangc, dongh zinh ndaangc mbuo zoux jiex daaih naaiv deix naaiv, puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei fai? Nyaiv haic orqc, zeiz nyei fai? Mv baac zinh ndaangc hnoi mbuo maiv haiz nyaiv, mbuo nyei hmien beih hoz. Weic naaiv mbuo nyei loz-maengc se za'gengh maiv benx, mbuo horpc zuqc jaaiv guangc mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi, se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo nzie gorngv mbuo nyei loz-maengc mbuo jaaiv guangc mi'aqv, mbuo zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc zuqv jienv, weic zuqc mbuo gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv faix fim nor, mbuo aengx haih bun loz-maengc nangh daaih ziangh jienv nyei. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo qiex jiez beqv. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo gorngv doqc mienh, zoux bun mbuo laaic mienh, zoux bun mbuo zanc-zanc nziang mienh zoux nyei sic caux gorngv nyei waac. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo mangc duqv buatc mienh mv baac mangc maiv buatc mbuo ganh. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo zaah mienh mv baac mv zaah taux mbuo ganh. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo oix zorc mienh mv baac maiv zorc mbuo ganh. Mbuo nyei loz-maengc zoux bun mbuo oix tengx mbuo nyei gorx-youz dorc-nziex baan m'zing nyei la'fapv, mv baac mv ganh zorqv guangc mbuo ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx. Weic naaiv, se gorngv mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo doqc Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei waac ziux njang mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo buatc taux mbuo ganh nyei loz-maengc naaic za'gengh maiv benx yietc deix. Mbuo baamh mienh buatc mbuo baamh mienh zungv maiv benx. Hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, Cing-Nzengc Jiex nyei Ziouv, mangc bieqc mbuo nyei loz-maengc hnangv haaix nor haih zipv duqv? Maiv haih zipv aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei loz-maengc jaiv guangc mingh. Zuqv jienv siang-maengc. Da'nyeic ginc se hoqc hiuv Ziouv Yesu Giduc se benx zien leiz. Ziouv nyei waac yiem 20 yiemc taux 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh njaaux nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Hoqc hiuv taux Ziouv Yesu Giduc se benx zien leiz. Naaiv nyungc hiuv se maiv zeiz hnangv bouh tong mienh hiuv. Naaiv nyungc hiuv maiv zeiz kungx hnangv yiem Ging-Sou mbuox daaih. Naaiv nyungc hiuv yaac maiv zeiz kungx hnangv yiem mienh zunh daaih. Gauh longc jienv jiex, wuov dauh mienh oix zuqc duqv seix jiex yaac zipv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Ziouv gunv goux ninh nyei maengc hnangv haaix nor goiv yienc ninh, bun ninh ganh oix zuqc zieqv duqv ninh ganh nyei loz-maengc se maiv benx. Oix zuqc zorqv ninh nyei loz-maengc jaiv guangc mingh, caux Giduc ziangh jienv benx siang-zeix daaih nyei mienh, zuqv jienv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Weic naaiv, yietc dauh mienh nyei ziangh maengc hoqc hiuv taux Ziouv Yesu Giduc se benx zien leiz, wuov dauh mienh nyei maengc maiv haih ziangh yiem jienv loz-maengc aqv. Ndongc haaix wuov dauh mienh nyei maengc zungv duqv goiv yienc jiex Ziouv Yesu Giduc. Ih jaax hnoi, maaih mienh hiuv taux kuv fienx camv nyei. Maaih mienh mingh leiz-baaix biauv zoux leiz-baaix camv nyei. Maaih mienh haih daux gaux, haih baaux nzung, haih doqc Ging-Sou camv nyei. Maaih deix zungv hiuv taux yietc norm jiu-baang zungv maaih leiz baav jienv goux jienv. Mv baac zien-zien hiuv taux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, gunv goux ninh mbuo nyei maengc, goiv yienc ninh mbuo nyei maengc nyei mienh zoqc haic. Hoqc hiuv taux Ziouv Yesu Giduc se benx dongh zien leiz. Maiv zeiz zaah mangc gaax Ging-Sou maaih mbu'ziex buonv, maaih mbu'ziex yiemc, maaih mbu'ziex norm nzaangc nuqv taux Ziouv Yesu Giduc. Yaac maiv zeiz zaah mangc Ging-Sou mangc gaax maaih mbu'ziex buonv-baeqv nuqv taux Ziouv Yesu. Daaux nzuonx, zaah mangc gaax ganh nyei maengc, Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv meih nyei maengc mbu'ziex buonv-baeqv? 100 buonv-baeqv, 60 buonv-baeqv, fai 30 buonv-baeqv? Fai Ziouv Yesu corc yiem ga'nyiec ngaengv gaengh? Se gorngv mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz naaiv norm dienx taaih, yaac haiz naaiv deix waac liuz, longc diqv dien ziangh hoc zaah mangc gaax ganh nyei maengc. Yie hiuv Ziouv Yesu Giduc ndongc haaix camv? Yie lengc jeiv nyei duqv hiuv Ziouv Yesu Giduc yaac zipv ninh daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv, gunv goux jienv yie nyei maengc. Yie nyei maengc za'gengh benx Ziouv nyei mi'aqv. Fai yie hiuv Ziouv Yesu jiex mienh gorngv, mv baac zien-zien Ziouv Yesu dongh haaix dauh yie maiv hiuv. Ziouv Yesu corc yiem ga'nyiec ngaengv gaengh, fai Ziouv Yesu corc yiem go haic yie heuc maiv haiz? Se gorngv mbuo zaah liuz, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux zien nyei mbuox Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie nyei maengc zien-zien hiuv Ziouv Yesu Giduc benx zien leiz, yaac zipv ninh daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv gunv goux jienv yie nyei maengc. Daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv naaiv nyungc sienx fim, yiem dongh ih zanc mbuo maaih taux mbuo haih duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Se gorngv zaah liuz, haiz Ziouv Yesu corc yiem go haic, fai corc yiem ga'nyiec ziqc gaengh, gaanv gaanv nyiemc zuiz, gaanv gaanv jaaiv guangc mbuo ganh nyei loz-maengc, dongh nzorng mienh, nouz mienh, nipc win nipc wangv, ngaengc zien leiz, ngorc zuiz, oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Gaanv gaanv nyiemc zuiz, Ziouv Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc oix guangc nqoi meih nyei zuiz yaac fioux meih cing-nzengc daaih. Gaanv gaanv nyei zipv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux Ziouv gunv goux jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc dongh haih daic nyei maengc duqv ziangh jienv yietc liuz nyei maengc se dongh Ziouv Yesu Giduc ganh. Hnamv nyei mienh muoz, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, weic zuqc Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Oix duqv siang ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc, ndongc haaix kouv mv baac tov bun yie nyei hnyouv maiv njien-youh. Se nzangc yie buangh nyei maaih lamh kaux dorngx, oix biaux ndutv maiv benx maiv benx nyei sic. Oix biaux ndutv maiv benx maiv benx nyei sic. Yie duqv siang ziangh maengc weic zuqc yie sienx kouv Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Ziouv nyei doz-leiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Oix duqv siang ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc, ndongc haaix kouv mv baac tov bun yie nyei hnyouv maiv njien-youh. Se Maiv benx, maiv benx nyei sic. Yie duqv sienx Ziouv maengc, weic zuqc yie sienx kouv Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Ziouv nyei doz leiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv aengx borqv fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh. Da'faam ginc, zuqv jienv siang-maengc se zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc taux 24 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Oix zuqv jienv siang-maengc se oix zuqc zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Naaiv nyungc maengc se Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh benx longx nyei cing-nzengc nyei maengc. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh, ninh mbuo oix ziangh daaih hnangv naaiv dauh hnangv wuov dauh, dongh ninh mbuo maaih mengh dauh jangv nyei mienh, dongh ninh mbuo ndiev-mborn liouc nyei mienh fai, fai baaux nzung yaauc haic nyei mienh fai, ninh mbuo oix ziangh daaih hnangv naaic dauh. Ninh mbuo oix goiv yienc ninh mbuo nyei zorng-zuqv, ninh mbuo jamv nyei mba'biei, ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo zoux nyei sic. Oix zuotc dongh ninh mbuo nyei idol, fai ei janx-zei waac gorngv ninh mbuo nyei thần tượng. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zuqv jienv siang-maengc se maiv zeiz naaiv nyungc maengc. Ziouv oix mbuo goiv yienc se maiv zeiz hnangv naaiv nor goiv yienc. Weic zuqc mbuo mouz dauh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev, dauh dauh benx zuiz-mienh nzengc. Se gorngv mbuo zuotc naaiv dauh ziangh, fai mbuo ei wuov dauh ziangh, yietc zungv daaih benx zuiz-mienh. Caux mbuo ganh naaic haiz maaih jaax-zinh nyei, mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien yietc zungv benx laih hlopv nyei sic hnangv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Jiez gorn se mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Naaiv nyungc maengc maiv zeiz zuotc ei beih zoux, maiv zeiz zorng-zuqv hnangv mienh, maiv zeiz japv mba'biei hnangv mienh, maiv zeiz yangh jauv fai zoux sic gorngv waac hnangv mienh. Mv baac naaiv nyungc maengc oix zuqc goiv yienc yiem hnyouv, dongh Tin-Hungh buatc maaih jaax-zinh jiex nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo corc jangx duqv dongh Faa^laa^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh, ninh mbuo naaic Ziouv Yesu, yiem yietc zungv leih maiv go 600 diuh lingc, haaix diuh lingc gauh longc jienv jiex? Ziouv Yesu dau, Meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zoux duqv naaiv diuh lingc nyei mienh se oix zuqv jienv siang-maengc cingx daaih zoux duqv, weic zuqc siang-maengc nyei mienh se duqv Tin-Hungh goiv yienc yiem hnyouv cuotv, maiv zeiz zorng yiem ga'nyiec beih bieqc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv dau gorngv, Meih mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, oix zuqc jangx Dingh Gong wuov norm hnoi benx hitv kuonx nyei hnoi, buoqc zaangc nyei hnoi. Dongh meih mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc zorng-zuqv nzueic nyei, sung nyei. Weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv hnangv naaic nor dau? Weic zuqc Tin-Hungh zien-zien oix nyei yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se yiem mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz yiem mbuo nyei beih zaangc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqv jienv siang-maengc se mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei loz-maengc jaiv guangc mingh, bun caux Ziouv Yesu Giduc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mingh, liuz bun mbuo haih hoqc hiuv taux Ziouv Yesu Giduc se dongh benx zien leiz wuov dauh, dongh ndaam mbuo nyei loz-maengc daic mingh, liuz aengx jiex Ziouv Yesu Giduc ganh nyei sin, ceix siang-maengc daaih bun mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc zorqv naaiv nyungc maengc daaih zuqv jienv, liuz bun ih jaax hnoi mbuo ziangh jienv nyei mienh, se maiv zeiz ziangh weic mbuo ganh, se oix zuqc ziangh weic mbuo daic wuov dauh Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo ziangh jienv nyei maengc, naaiv se maiv zeiz weic mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih ziangh jienv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc zipv dongh Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc. Naaiv nyungc maengc dongh Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Wuov zanc mbuo nyei maengc ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv nyungc maengc se baamh gen zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac bun Tin-Hungh goiv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv benx siang-nyungc zeiv, ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo.